uNikodimo wanikela. Kuthiwa uNikodimo ngulowa waqhethwayo. That means into yathethwa nguYesu yaba ne-impact ebomini bakhe. Xa ufunda leli lizwi lithi uNikodimo lowa waqhethwayo. Xa ugqibezela u-19 apha kuJohn wayephethe amafutha aqholiweyo eyoqhola umzimba kaYesu. Lo wacela ingcwaba uba umzimba kaYesu ungadliwa zintaka uyongcwaba. Lithi iBhayibhile ke wacela ingcwaba okanye wathenga ingcwaba elalikufitshane negadi okanye nesitiya, iyayibeka njalo njalo ilizwi eyayikufitshane, but kule gadi kwakukhona ingcwaba. Yebazalwane, indaba kaYesu yenye indaba. Uyabona ndike ndive kwi-social media kuthethwa ngayo ngoba yo ndiyahleka, andibinayo nomsindo, andibinayo namandla ekhomenti ezininji, but le nkosi yazityhila yabonakala kum. There is no need ukuthi ndibhale izinto ezininji endaweni ngoba ngendishumayela ndiphele amandla, ndisiqobe amandla ngokuconvince abantu abangekatyhilekelwa, abantu abangekamazi. Ngoba xa sewumazi ilanguage iyatshintsha.